Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arman. Añí Nur Feyas Arkani. Aijja 26 tarík Februari 2018, cómbar. Aijjar hóbor óilde, dukkíta Rohingya rifuzi ókkolóre saibólla aiccé dé tinnúa Nobel boccíc faiya. Irelandor Mairead McGeary, Iranor Shirin Ebadi, Yemenor Tawakkul Karman. Rifuzi kemot zaiyóre Rohingya maa boinaindór loi giyói dé cónibar din doloi zulum goijjé dé hálot ókkolóre fusár asár loiyé dé asé. Yemenor Tawakkul Karmane Rohingyar maiyafuain ókkol dui torika loiyóre zulum háiye. Bormar zalem hókumote ekkán Rohingya dé yíanot zulum goijjé, arekkán maiyafuain dé komzur dé yíanot zulum goijjé. Cótkara 20 zon hañsáhañsí Bormar zalem hókumotor zulum gorá, reip gorár zulumottún aiccé dé Rohingya maa boin ókkolóre kemot lot faiyé buli AP hóborot hoiyé dé asé. Ar Iranor Shirin Ebadiye militarir sáñtdi zane fúra féledde Nobel boccíc faiya Aung San Suu Kyi NLD hókumot zibáye Nobel boccíc faiyé dé asé, insani hók nosiné dé zane fúra féledde yían loi lidaror laikká noó dé endilla Nobel boccíc Nobel komiti ókkolóttun wafes loi felaibór zorurot buli hoiyé. Ar Irelandor Mairead McGearyye yó Bormar hókumotottú Rohingya ókkolóre citizenship di za foribó, zalem militari ókkole Rohingya maa boinaindóre zulum goijjé, reip goijjé dé yíanot insani hókor dhai ókkolóttun zoldi ekcon loibór zorurot buli hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolót leikké. 25 tarík Februari 2018 Bangladecór torfóttun rifuzire wafes dite foóilabar dibolla 8032 zon rifuzir lectí Bormar hókumotoré Februari 16 taríkot dil dé asé. Lectí íinor fúañti Bormar hókumote nizar dé corot motafek rifuzir razinama sáin dostok diyé dé yían lot nafá buli hoi Bormar hókumotor torfóttun Bangladecór hókumotor hañsé hóbor zanaiyé buli hoiyé. Rifuzir lectí íinoré Bormar hókumote sáik goijjé dé woktot rifuziye nizor moncá motafek zaibolla razinama sáin dostok gorí habos nodilé rifuzire wafes nogosíyum buli hoi, ohototo gosíto mon nohódde eri rifuzire wafes nogosíbolla báhana ekkán daháiyoré furafuri moukar fáida tulédde yían dahá zar. Rifuziye saádde dhimanoré fura nogorí baadiyó cail gúrai Ruáingar hók diya noforé fán rifuzire nizaibór agelóti tarár fothu ar tarár razinama sáin dostok cóo loiyóre hári nofaré fán sañit gólai bañdí féler dé yían buzá zar buli hoi kessú hóborottúno leikké dé asé. 25 tarík Februari 2018 Tuáijja Wirature ekcon loi karwai gorí zaibolla Ming Tuya Tuoror torfóttu Myanmar Journalist Congress ofisot mazé tedinza cínglumbue goríbor thaimor mazé hókumotor torfóttu din lari diya baiyé buli hoiyé. Bormar decólla sóiyi kanunor uore dec torkilla kucíc gorí gilde ukil U Kunire zane fúra félaiyé dé hóraf dhai íinoré Wiratuye tarif gorí sóiyi bisar faibolla tuaijjo gorédde ítararé dóñk diyé dé asé, zeré Tuor Ming Tuyare ukil U Kuni sóiyi accíl hoóilde yíanot hátiyar ola dhai loiyóre zulum goríbou buli hoi dóñk dil dé asé. Bormar mazé óiye dé koumi fózzat ókkol ar oinno fózzat ókkol íinot Tuáijja Wiratu sáñt asé dé yíanor uore Bormar hókumotottú zoldi ekcon loibór zorurot buli hoiyé dé yíanoré BBC hóborot leikké. 25 tarík Februari 2018 lakót ekzon hálot thánda óibo buli hoi acá gorí basi accíl dé dukkíta Ruáingareyó Bormar zalem hókumote zulum gorá bondó nogorédde yíanolla aijja 6 mac fóijjonto fottí din mozlum Ruáinga ókkolóttun nizor foran basaibólla Bangladecót aái zagói forer buli hoiyé. Arkanor zobinot 25 Ogostor fózator badelóti mozlum Ruáingar uore ocímana zulum gorónor zoriya Bangladecór zobinot tokriban 7 lak lóti assóra loibólla aái zagói foijjé. Nuwa gorí aiccé dé Ruáingar rifuzi ókkolór bútottun Nur Muhámmodor ricú motafek Mok adde zalem hókumotor maincé mili Ruáinga fara ókkol gíri rakí, Musúlman ókkol farattún neili góli nofarí uáccá tiriccá mori zagói fore fán, ar neilileyó 10 bosóror uore morottuain lot faiyé dé óile dóri dóri házai felér ar maiyafuain lot faileyó ottisar gorér buli hoiyé de yían zana giyé. Nizor foranor ar ijjotor hefazot nái de nái, ar lorasora gorí háiloi nofarí mojbur ói decóttun zagói fore fán karuwai gorát asé de yíanolla aijja fottí din dukkíta Ruáingga ókkol Bangladecór zobinot asóra loibolla aijja gofurer buli hoói ocántir sáñte hoiyé de yían kissú hóborottúno leikké de asé. 25 tarík Februari 2018t Bangladecór Dhaka cóorót goijjé de Ruáingga gura fuaindór insáni modotor dhair konfarens mitingot Foreign Affair Minister Muhammad Sharir Alome Ruáingga ókkolóre bola zuri gorí node feçón saá Bormár uzu voluntary repatriation hoóde íba issamaik wapes zoiya ókkolólla buli hoiyé de endilla Ruáingga gura fuain ókkol ziínottú insáni modot ókkol zorurot óiye íinoré international community ókkol miliyóre modot gorí zaibor zorurot aró Bormár hókumotóre yíattún aró pressure dibor zorurot. Ruáingga ókkol zanor hefazot táde endilla torika loiyóre repatriationor karuwai gorá foribó buli hoiyé de asé. Ar 25 tarík Februari 2018t Bormár hókumotór torfóttun noiya ambassador Luing U aiccé de íba loi Foreign Minister AH Muhammad Ali loi dini decór sódorir babute, fozzator babute, Ruáinggar babute mocuwara miting goijjé, ziyánot Bormár hókumotór torfóttun Ruáinggar babute aij foijjonto repatriationolla honókkan nohó buli hoiyé. UN or dhaiyé ókkolé yó Ruáingga ókkol háñ lak foijjonto Bangladecót asóra loi Eciyar bútore dhoóñr refugee camp boni giyé goi. Bormár zalem military hókumotór uore EU, Amerika, UN or sabut ókkol loi só UN securityt din bodin report ókkol zanaiyé de yíanot karuwai gorí aiyé de hálot ókkolóre Bangladecór hókumoté yó sáñt di zaibou buli hoiyé de yíanoré The Daily Star hóborot leikké. 25 tarík Februari 2018t Borma ar Bangladecót asé de dukkíta Ruáingga gura fuaindólla arjan modotor zoruri óiye buli insáni modot foóñsa de dhai UNICEFor torfóttun nuwa neelaiyé de statementot hoiyé de asé. Refugee ókkolóre tará saádde corot mozin Bormár zalem hókumote nogosédde yíanolla refugee campot asé de Ruáingga gura fuaindólla muúntu aiyédde bairicár mazé becá-becí dhor óiye buli hoiyé de yó asé. Arkanor zobinotó 1,85,000 lóti Ruáingga gura fuain ziínor dilot hókumotór becá-becí dhor asé de yían zana giyé ar giyói de bosór lóti e foijjonto Bangladecór campot estimate goijjé de ere 5,34,000 lóti gura fuain asé buli hoiyé. Tarár muúmor zindegi perecani ar duk loi fúrai zaibou buli becá-becí sinta gorér buli hoiyé ar thaim mozin modot sáaijjo nofadde óile taráttun bairicá boóut dhoilla biyaram loiyóre duk faa foribóu buli hoiyé de yó asé. Hás gorí gura fuaindór zindigiré báfi refugee-re zoldittú zoldi wapes nizaibór karuwai gorí cánti gorí dibor zorurot óiye de yíanolla Borma ar Bangladecór hókumotóre sinta báfana gorí zaibolla UNICEFor torfóttun aros goijjé buli hoiyé de yían zana giyé. Aijjattú 6 mac óileyó din bodin zulúm ókkol Bormár zalem hókumot óite Mog óite Ruáingga ókkolóre ocímani zulúm gorár zoriya noiya gorí Ruáingga ókkol aizar goi de asé. 23 tarík Februari 2018t noiya gorí foóñiccé goi de Ruáingga ekzon Enayet Ullattún AFP newsottún fusár goijjé de ere zulúmoré bordac gorí cánti ói aibóu hoói acá gorí Arkanor zobinot accíl ziyánot aij foijjonto Mog ókkole ar Bormár zalem hókumote miliyóre Ruáinggar gór ókkol din bodin furai der, lot fadder, Ruáingga ókkolóre maradára zulúm gorér, maa bóinaindóre zulúm gorér, nize goittó de duan foijjonto furai de félaiyé de asé, zibá Busidongor Mongna farar buli riport zanaiyé. Arkan Timesor riportar Mistar Saifiule yó 25 tarík Februari 2018t 1130 zon Ruáingga ókkol Bangladecór zobinot noiya gorí foóñiccé goi de asé, ziínor dukkór hálotoré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár fati asé Faisal, añí asé Saiful Akhane, aijja asé Arkan Times Rohingya News ot buttu. Onor samne zinda to begin newly arrived Rohingya koum ókkol. Asé de aijja 25 tarík Februari 2018, tarár hálot ókkol só, zete Borma government koumore violence no gorer hoiye, genocide no gorer hoiye, aijja Borma government genocide no gorile, aijja Rohingya koum okkol in beggín, aijja 1127 zon Rohingya koum okkol Bangladecot aiccé, itarar halot okkol becam nazuk, itara aijja rastar modde refugee boni óre asé, zete Borma government Rohingya koumore ethnic cleansing no gorer hoiye, genocide no gorer hoiye, aijja genocide no gorile, aijja Rohingya koum okkol, etukkun Rohingya koum nizor gór duar felai, nizor dón duar felai, aijja rastar modde kiyólla engori toklif loi óre refugee boni óre táker. Ín ze international community asé, zete insanor right loi tonzim asé, insanor right loi hát goródde, ínottú beci baro zor dóre, acá gorí gura masum bacca okkol hanot dóso. Zodi yíanolla buli óre, ze Rohingya koumor leadership okkol asé, er insanor ze tonzim loi right loi hát goródde koum okkol asé, ín beggúnottú baba zorurot buli óre acá gorí. Kiyólla aijja etukkun Rohingya koum okkol, aijja nizor gór duar felai óre, aijja Bangladecot ai óre, hondilla toklif loi óre refugee boni óre táke, zete Borma government e duniyattú basibolla buli óre, Rohingya koumore genocide no gorer hoór, duniyattú basibolla, lekin genocide zodi no gorile, aijja Rohingya koum okkol endilla toklif loi óre refugee boni óre kiyólla táke. Zaiyum ekzon ekzon Rohingya koum okkoltú, añí hotá usar gorí zaiyum, ede beci Rohingya koum okkol asé. Assalamu alaikum. Ó bái, ze okkol añára ere soli firi no fari, añára fujji fali no fari, Bangladecot añárattú sahara óiye de, añára endilla dukot, añára foila no accílam, añára fijjottu endilla zulum goródde zane fari, uggwá filma fura fujji zane fari, dóri dóri tará haçi haçi hábele de. Toi añára mar bútore añára ar 5 mas zora di añára muúntu balum bade uru duri mari félaiye tará. Bare ar fuain dóre añára fuain dóre dibbar roido made cíyar diye de. Ó bade okkol añára 45 gori fari Bangladec táki roido made balum bade añára. Zedún añára zulum goille ó bái fuain dóre, guro fuain dóre. Fuain dóre razar maze harile moton. Ó bazi okkol, ita añára Bangladec sahara ói giyé de bazi okkol in. Añára gun fuain dóre mari félaiye de tará, tará añára gun maite lub ar ita to no, sinta baba no lage. Acha, one hon farar? Añára buzi doga Rajuli farar, añára zaga zumi loi félaiye, añára sori gori hái no fari, fuain dóre bát kuno di za hái no fari de. Tará añára ille zulum okkol gore de, bazi okkol ita añára to nizor roto na geli ar decor maze añára to. Cukriya. Ze Rohingya koum okkol zulum. Ei la hoi jana bolo miya. Añára kiyólla Bangladec táki nani? Ó bái, beci zulum ar gore de, añára zogora der, mari feler, haçi feler, liyo marer, bar mura fera kile zogora di feler, hobor no pai de, nari ó bái, añára to ar hotá cúni no pai de, ei to bái. Acha, in sójjo gorí no fari Bangladec táki gori. Sójjo gorí no fari Bangladec táki gori. Onora sójjo de, bekira sójjo gorí. Onorar samne zin deha za, in beggín newly arrived Rohingya koum, in beggín Myanmar to Bangladesh aiccé aijja. 25 tarík February 2018-ot ei Rohingya koum okkol ere in óilde Busidong elakattú, 67 farattú Rohingya koum okkol aiccé. Borma government or genocide sójjo gorí no fari óre Bangladecot aiyóre aijja refugee boni giyé goi. Añára zaiyóre saiyum, tarare ehón tara kibábe bas ottu lamer, tara manúic hodún aiccé egin zaiyóre saiyum, ar bade añára tarattú ottu Añára ekzon ekzon Rohingya koumottú, añára Arakan Times Rohingya Daily News zaiyóre hotá fusár goijjum, tara kiyólla aijja dec. Fusár goijjum Rohingya koumottú, kiyólla tara Bangladecot aigiyé goi, hotá, onora kiyólla aigiyé goi Bangladec? Añára Bormar hókumote beci zulum gorer, gór bari furai di feler, maa boinore zulum gorer, maa boinor sina foijjonto átái feler. Yián dóri añára jan basaibálla buli Bangladecor maze aigiyé goi de. Añí zaiyum, aró Rohingya koum ekzon ekzonottú beggúnottú fusár goijjum, tara kiyólla aijja dirghodin Bangladecot aiyóre refugee boni táke, nizor lokkó lokkó tiya félai óre. Zaiyum, salam alaikum, nang ki nam? Onora kiyólla aijja dec félai Bangladec aigiyé goi? Dec félai aiccí de, añárar ere beci zulum gorer. Tar baade táki no fari, háre dóre, añárar maa boinore sek gorer. Tar baade zaga loi félaiye. Kintu añárar dil diya ham gorar. Añára der, añára táki no fari, botac bidda idare tiya dibo hoiyóre loi der, ar tiya no de. Zede Rohingya koumor hondilla genocide onora beggúne fúni faijjó, Rohingya koumore genocide goitte goitte goitte, ocimana zulum goitte goitte, ocimana zulum sójjo gorí no fari óre, aijja Rohingya koum okkol Bangladecot aiyóre refugee boni táke. Ze international community asé, international community ttu beci baba zorurot buli óre, añára Rohingya koum zedukkún asé, ere ine hoito sar, zede zattú interview loito sar, te hote añára ocimana zulum gorer, ocimana zulum sójjo gorí no fari óre, aijja añára Bangladecot aiyóre refugee boni táke buli. Ze Rohingya koumor ze leadership okkol asé, inottú beci baba zorurot buli acá gore, Rohingya koume kiyólla Rohingya koum dirghodin, dirghodin Bangladecot aiyóre refugee boni zargoi. En ekkán din nai, 1000, 1800, 930 manúic Rohingya koum Bangladecot no aiyóre ze refugee no bone de. Arkanor zobin hode gán gura musi zargoi, Rohingya koum hode yiánor nam bolte musi felar Borma government e. Dinor por din, dinor por din Rohingya koum Bangladecot aat asé. Yiánolla buli ze international community asé, international community ttu Borma government ore full full sap diyóre, tarár decor modde Rohingya koum zai na, se hen tarár decor modde tarare ulda, tarár right loi, tarár citizenship tará diyóre, tarare UN safety force military diyóre, tarár decor modde tarare foóñsai don gán beci behétor buliyóre, acá gorí. Noóile dirgódin, dirgódin for Rohingya koum Bangladecót aát asé. Engori zodi Bangladecót aát tákile, yián ekkán gorib dec, gura dec, e decór hókumote etarare hotodin foijjonto sára di faribó, hotodin foijjonto tákibolla zaga di faribó? E decór hókumote etarare Rohingya koum Musolman hoiyóre, humanity hoiyóre modot gorer. But e decór manúic e decór modde beci din engori raká no za. Toi yiánolla buliyóre, itarar decór modde itarar right itarare diyóre, itarar citizenship itarare diyóre, itarar decór modde itarare fira dongan beci behétor buliyóre Rohingya koume hoitó sar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.